Chingri hairanu leikashiya Vareshibing. Zingkumwui khangachā Sunday bingwui kakhaneya Varewui kaho ngahānkāda khalei aming eina ithum kachivali ana hoya. Phukaphayā khamayon hili ana ithumli khi kahāng khala kaji ithumna nganāli. Awui otram khangathali ithumli shichin khavai ngarānkahai phasā ana ithumli mikahai Varewui tekhamateiwui vang chikatli. Ali ngasoda ithumna hāngli, hi iwui phasāna, kajiya nathumwui vang mikahai chi. Ajawui Gospel John chapter 1 verse 35 to 42 wui apong hili ithumna chingrumsa. Shimkhur mirin chāngkhai. John eina Andrew na khare sāda ali thishorphoka. Rida ningkhā ngathumsālaga khayaklāk eina kha ngaironda nganaimamanlaga ana athumli mamachukkhuiranglakha tāsai. Ana ngasamda ngaraiunglaga hānga, nathum ili shurda khalei, nathum khi ningchāng khala? Athumna hānga, na kali leikhala? Where do you live? Ana hānga, rālu, kala yanglu. Nathumli welcome sāli. You are welcome. Awui shimli athum ali ngasovai. Awui lodge sākahai house chili athum ali ngasopamma. Kala ali athumwui ngasokapam tharan ali shitsangphok haowa. Athumna chiyākha shitsangkahai next day thangtak athumna kateibingli hānghaowa, ithumna Messiah samphanghaira. Ithumli ngatangmi khavai chihokharāpa. Awui shimli athumna hi phāshoka. Discover. Awui kasā khavā achamwui eina, awui latkhalui eina, kala chili sārur khangarok, interacted. Zingkum kha thuirot haira. The World Council of Churches wui meeting lungli America wui phaolāk kahai liberation theologian rāya. Ana matui kala matuimiya. Oppression kala liberation apongli, social justice kala khangatei justice apongli, Varivara kachamabingli ngasoya. Kala Varivara hi kasāngabingli mangasomana kaji apongli ana matuiya. Question hour atamli khanganā akhana ngakarthuida hānga, ina kasā thākha nava sānglāk kaji, shim houses mati lei chi, churkhan season avawui vang state ngateiteili avavu semhai. Nana mathāda matuiya, kachangkhat eina kha na khalattawui mirinva kathā, na khalattawui home kachiva which side na kachangkhat leikhala? Speaker wui argument pangshapli khangahān remark bing china makhuithuihaimana. Kha a khalattawui khayākashi credibility va khuithui kachang haowa. Awui mirinli, in his life, awui kasā khavā acham aramwui eina, the way he acted, awui latkhalui reacted, kala shimli sharur khangarok. A hi okathui hili khikhala ngachonmiki kachi, kannamiki kachi maningthumana. Zingkum akha thuihairasai. Campus apam chichāng chili Bishop rālaga student bingli matuimiya. Awui topic va The Role of the Christian in Politics. Jishu Khristawui manglā tamkhami athishurda kathāda khamashunga just society hi ringkapaira khala kachi pura mapung phāda ana khangarān, the whole plan chi Bishop na semkāya. He developed. Question atamli student akhana nganingkāya kala khangahān, khiwuivang Bishop na shim kachungkha ngavāhaokhala? Ngasoda student family na leida khaleila zangda, kala khiwuivang ana malumashan theilākla shim rent la chiyākha kasaikā kahai? Chili ngahānkakā maleithuwa. There was no answer. Bishop wui argument bing chili student wui remark bing china makhamashung masāmihaimana. Invalidate. Kha Bishop chili example sāda, kathāda okathui hili mathāmei ngasaksi khala, mikumo ngasā ngasaksi, that means more human, very divine apam mathāmei ngasaksi khala kachi makhuirarmana. Athumwui shimpan mirinna athumli kahatta, betrayed. Jishuwui case apong mirinliva, awui shimpan rampan mirinna awui atuibingli makahatmana, did not betray. Kachangchangda chiwuivang awui shimpan mirin china John eina Andrew li hāngngasaka, A hi ngatangkhamiyana. He is the Savior. Leikashiya izaru ivānaobing, John eina Andrew na ithumli shongfa apong tamchitheimi kahai, ithumna kateibinglila chāng yangpaira. Athumnala ithumli tamchitheihai, kathāda ithum khalatta chāng yangpaira. Ithumwui kharinbing ningkathar, the sincerity of our intentions, kala ithum kharingwui ningkathar, the honesty of our being, tamchitheili. Shimli ithumna kateibingli kasā apong asak avat chieina, ali ithumwui shitkasang sāki chitheiya. Ajakum 2021 hi ithumwui leikashi khamataiya kathara avā Pope Francis na Kathara Joseph wui zingkum da chikatli, December 8, 2020 wui eina December 8, 2021 vāshungda, ana Kathara Joseph li seihā kasā semhaili. Ithumna seihā hi sāngarumchinsa thang kachida seihā. He Salam, ngatangkhamiyawui mayonkhamiya, chikharu makhaleiya Katharva Mary wui gahara, Varivarana awui akhamang kachi naomayara nali chihānhai. Mary na awui kachihān nawuili haihai. Nawui eina Khristana mi ngasai. Tharkhamathenga Joseph, ithumlila avā khangasā na khalatta ithumli chitheimilu, kala ithumli kharingawui shongfa apongli thanmilu. Lukhamashan shokhami ithumwui vang samphang ngasakmilu. Lukhamashan kala ningyāng kakā kala makaphā kachiwui eina ithumli khangakmilu. Amen. Nathum saikorali chingri hairanu.